Dicen que todos, en algún momento, hemos mirado al cielo deseando tener las alas de otro. Porque a veces, lo que somos nos parece poco, y lo que vemos en los demás, perfecto. Pero lo que pocos saben, es que en las tormentas más oscuras, no siempre sobreviven los más grandes, sino los más sabios. Esta es la historia del gorrión que quiso ser cisne. Una historia que no olvidarás. El amanecer se abría paso sobre un lago inmenso, donde el agua era tan clara, que los árboles se miraban a sí mismos, como si soñaran despiertos. Allí vivía un cisne majestuoso, de plumas blancas y cuello elegante, que parecía flotar entre la neblina como una joya viva. A su alrededor, los animales lo admiraban. ¡Qué belleza!, susurraban los peces. ¡Qué elegancia!, decían las garzas. Pero en la rama más alta de un viejo sauce, un pequeño gorrión lo observaba cada mañana. Era diminuto, gris, sin brillo, y cada día pensaba lo mismo. Si tan solo pudiera ser como él. El gorrión volaba torcido, su canto no era tan melodioso, y en su mente se repetía una frase que lo perseguía como sombra. Nunca serás suficiente. Con el paso de los días, su admiración por el cisne se volvió una herida silenciosa. Lo seguía a todas partes, escondido entre los juncos, observando cómo el cisne deslizaba su figura sobre el agua mientras todos lo aplaudían con la mirada. ¿Por qué él tiene esa gracia, y yo solo tengo miedo? ¿Por qué sus alas parecen tocar el cielo, y las mías apenas logran no caer? El gorrión comenzó a intentar imitarlo. Extendía sus alas y trataba de moverse con la misma suavidad sobre el agua. Pero apenas tocaba la superficie, el peso del agua lo hundía. Las ranas reían. Los patos cuchicheaban. Y el gorrión se sintió, por primera vez, invisible. Hasta que un día, decidió irse del lago. Quizás allá afuera encuentre algo que me haga sentir como él, pensó. Esa tarde, el cielo cambió de humor. Pero algo se estaba gestando sobre el lago. Un rumor sordo comenzó a subir desde las montañas. Como si la tierra misma hubiera inhalado antes de gritar. Las nubes, negras y pesadas, se fueron cerrando una sobre otra. Y el aire, aquel aire que solía oler a flores y amanecer, empezó a oler a miedo. Los animales lo sintieron antes de que ocurriera. Las libélulas se ocultaron entre las hojas. Las ranas callaron. Y hasta los árboles, esos que nunca se mueven, parecieron inclinarse ante lo que se avecinaba. El gorrión levantó la vista. Las primeras gotas cayeron lentas, pesadas, como si el cielo dudara en llorar. 1, 2, 3. Hasta que, de pronto, la calma se rompió. El trueno rugió tan fuerte que el lago tembló. Y en cuestión de segundos, el mundo se volvió gris. La lluvia caía como lanzas. El viento aullaba entre las ramas. Y el gorrión apenas podía mantenerse firme en su rama. El pequeño pensó en volar a su nido, esconderse bajo el tronco seco donde siempre se refugiaba. Pero justo cuando abrió sus alas, lo vio. Allí, en medio del lago embravecido, estaba el cisne. Su cuello largo se movía desesperado entre las olas. Intentaba alcanzar la orilla.
Pero el viento lo empujaba una y otra vez hacia el centro, como si el cielo jugara cruelmente con él. Las plumas del cisne ya no brillaban. Su elegancia había desaparecido. Ahora era solo un cuerpo grande, blanco, impotente, luchando contra un enemigo invisible. El gorrión sintió como algo se desgarraba dentro de él. El miedo, el mismo miedo que tantas veces lo había frenado, le gritaba que se quedara quieto. Pero el corazón, ese corazón diminuto que aún creía, le susurró una sola palabra: y voló. El viento lo golpeó con rabia. Las gotas lo cegaban. Sus alas se doblaban. Pero siguió. Cada metro era una batalla. Cada ráfaga lo empujaba hacia atrás. El aire parecía morderle las plumas. ¿Qué estás haciendo?, le gritaba su mente. No puedes con esto. Eres demasiado pequeño. Pero había algo más fuerte que su miedo. La visión del cisne hundiéndose. La imagen de aquel ser que tanto había admirado, perdiéndose bajo la furia del agua. No lo permitiré, gritó dentro de sí. El gorrión descendió y comenzó a rodear al cisne, buscando desesperadamente un espacio de calma entre tanto caos. Gritó con todas sus fuerzas: por aquí. Sígueme. Pero su voz se perdía en la tormenta. Los truenos la devoraban. Entonces voló más cerca, tan cerca que sintió el agua golpearle el pecho. Y comenzó a picotear suavemente las plumas del cisne, tratando de llamar su atención. El cisne, débil, giró apenas la cabeza. Sus ojos se encontraron. Y por primera vez, el gorrión no vio en ellos admiración, ni altivez, sino miedo. Un miedo tan humano, tan real, que lo impulsó con una fuerza que no sabía que tenía. A veces el alma se revela cuando todo alrededor se derrumba. Cuando el cuerpo tiembla, pero el corazón se niega a rendirse. El gorrión, con cada aleteo, guiaba al cisne hacia la orilla. Se metió entre ramas, esquivó troncos flotantes. Y finalmente divisó un viejo tronco hueco, casi oculto bajo una roca. Volvió sobre el cisne y gritó: allí, por ahí. El cisne, con sus últimas fuerzas, lo siguió. Y juntos, entre el rugir del agua lograron alcanzar aquel refugio diminuto. El cisne se dejó caer. Su respiración era pesada. Y sobre él, el gorrión temblaba, sin fuerzas, pero con los ojos aún abiertos, vigilando. Las gotas seguían cayendo sobre ambos. Pero dentro del tronco, por primera vez, había silencio. No palabras. Solo dos corazones latiendo, al mismo ritmo. Uno grande, poderoso. Y otro pequeño, pero incansable. Y entonces, entre el murmullo lejano del trueno, el cisne comprendió lo que jamás había entendido en su vida. Que toda su belleza, toda su perfección, toda su gracia, no valían nada frente a la valentía de un alma humilde. La tormenta duró toda la noche. Y cuando el amanecer llegó, ya nada era igual. El gorrión no sabía que, esa noche,
Había salvado más que una vida. Había salvado un alma. Y había encontrado la suya. El sol regresó como si nada hubiera pasado. El lago brillaba con restos de lluvia y hojas caídas. El gorrión despertó con el calor de una pluma blanca cubriéndolo. El cisne lo había abrigado con una de sus alas. Pequeño, me salvaste la vida. El gorrión sonrió apenas. No hice nada especial. Sí lo hiciste. Hiciste lo que yo nunca habría podido hacer. Ambos se quedaron mirando el reflejo del lago. El cisne se vio cansado, sin gracia, sin su belleza perfecta. Pero al lado suyo, el pequeño gorrión irradiaba algo que nunca antes había visto, valentía. Y en ese instante, el cisne entendió algo que cambiaría su alma para siempre. Que la grandeza no se mide por la apariencia, sino por la capacidad de amar en medio del miedo. Los días siguientes, el lago fue testigo de algo inusual. El cisne y el gorrión, dos almas tan distintas, compartían el mismo espacio. El gorrión ya no se escondía. Cantaba cada mañana desde la rama más alta, y su canto era distinto, no porque sonara mejor, sino porque salía de un corazón reconciliado. Y el cisne, en lugar de nadar solo en el centro, se acercaba a la orilla para escuchar ese canto. Pronto, los demás animales dejaron de reír. Porque cuando alguien se acepta, el mundo ya no tiene poder para burlarse. ¿Cuántas veces has mirado tu vida y pensado? Si tan solo tuviera lo que él tiene. Si fuera tan fuerte, tan bello, tan inteligente. Pero no ves que, en lo pequeño, en lo que crees insignificante, vive una fuerza que solo tú tienes. El gorrión no era grande, no era elegante, ni tenía una voz melodiosa. Pero tenía algo que ningún cisne, por más hermoso que fuera, podría igualar. Coraje, agilidad y corazón. No anheles ser como otro. Porque aquello que hoy consideras poco, mañana puede ser lo que te salve. El gorrión y el cisne volaron juntos al amanecer. Uno rozando el agua, el otro tocando el cielo. Distintos, sí, pero unidos por una verdad eterna. La grandeza no se mide por el tamaño de las alas, sino por la fuerza del espíritu que las mueve.